Dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Iti kangitingitan daytoy a panawen kasapulan tayo ti pudno ken nalinteg adalan. Awan sa baliditano saan yan niapo tayo nga Hesukristo ang nagkuna, siya ti dalan ti pudno ken ti biag. Iti Juan chapter 14 verse 6. Wan adu dagiti mangitantandudo ken mangibaybayog iti dayta bersikulo. Ngem kunang arod ni Apo Jesus Matthew 7:21 naging gati 23 saan nga amin nga agkuna kanyak apo sumrek iti pagarian ti langit. Nya kita man no diket dagiti agaramid iti pagayatan ni Ama. Anya amin ti pagayatan ni Ama na. Ti pagayatan ni Ama na rumbeng amon tayo. Ket kunana iti Matthew chapter 17 verse 5 kunana daytoy isu ti anak ko adungdungwek, referring to Jesus Christ. Isu apakay aywak, isu ti denggenyo. Laglagi po nyo iti dayta Mount of Transfiguration, adda ti nagparang atallo a lalaki. Nakita da Pedro, Juan, kan kastamot ni Santiago. Nakita da malaksid ginapo tayo ng Hesukristo nga rimangrang ti pagananay na, rimangrang ti rupa na. Anya, nagparang iti agsumbangir asikigan na dagiti dua ni Moses ken ni Elias. Ni Moises iso ti maibagi ti daan atulag wenno iti linteg kun akuma, iso ti maibagi ti linteg ket ni Elias iso met ti maibagi kadagiti mammadto iti daan atulag. Ni Apo tayo nga Hesukristo iso met ti maibagi ti ebanghelyo na. Syempre ti baro atulag. Ket kuna ti Ama manipod iti langit ken kadagiti ulep anang ngegan dagiti talong apostol ni Apostol Pedro ken Apostol Juan ken ni Santiago nga kuna ti timek daytoy isu ti anak ko adungdungwek, isu apakay aywak unay, isu ti denggenyo. Nya wen isu ti denggen tayo ni Apo tayo nga Hesukristo. Daday ti kunana met laeng. Kunana iti John Juan chapter 14 verse 1. Kunana san kumang agpulkok ti pusoyo. Mamati kayo iti Dios ti Ama. Mamati kayo met kanyak. Nga idi damdamo kunana saan nga amin nga kuna kanyak apo sumrek iti pagarian ti langit. Rumbeng awaten tayo dayta hapunno. Saan nga amin nga kumarkararag umarararaw iti apo. Ket sumrek iti pagarian ti langit. Ta isu dayta ti kunana. Asino nga ro dagiti sumrek iti pagarian ti langit? Dagiti mangaramid iti pagayatan ni Ama kunana. Nya? So malaksid nga kuna nga malaksid akunam apo nga ipaspasimudag na ti panangawat ken panangaklon mo ken Apo Jesus kas apom ken manubot mo. Una na malaksid iti dayta, una na dagiti pay agaramid iti pagayatan ti Ama nga da sa dilangit. Ket anya ti pagayatan na. Una na daytoy isu ti anak ko adungdungwek ken pakayaywak unay, isu ti denggenyo. Nustula unay ket no denggen tayo ni Apo tayo nga Hesukristo kunana saan nga amin nga kuna kanyak apo sumrek iti pagarian ti langit. San kumangag pulkok ti puso yo,
Mamati kayo iti Diyos, mamati kayo met kanyak kunana. Anya, iso patyen tayo, no kunana, ti mamati kan ti mabaw ti saran, maisalakan to, dayta ti kinapudno. Saan kit di nga dagiti kunkunaan, dagiti daduma, kunkunaan, dagiti anyaman di nga agkunkuna, no di ket tilaeng kuna ni Apo tayong Jesucristo. Naimbag nga daw yu amin, iti daytoy nga Domingo, sapay kumata, ang naganaygay kayo, kararag to adipon nyo, nga natalged kan naganaygay nasalunat kayo kumadanunan dito broadcast, ti dalan, ti pudno, kan ti biyag. Broadcast ti Church of Christ, nga daan iti pagdaydayawan, iti Rubio, Galimuyod, Ilocosur, nga iso ti awis mi kada kayo, tunggal Domingo kan iti Miyerkules. Iti Miyerkules, mangrugi dayta ti alas 7 iti rabii, iti Domingo, mangrugi dayta ti alas 9. Iti bigat, madamdama lang, mangrugi man iti panagdaydaya, wano ti Bible study, iti Galimuyod Church of Christ. Masarakan dayta iti Rubio, Galimuyod, Ilocosur. Kablaw kada iti amin na dumdumngag, iti kangitingitan dayto a panawan, iti kangitingitan ti nadamsak, a panawan iti agdama, pakibilangan ti napigsa nga angin, ken ti tudo, nga may buyog iti angin. Ken kada iti nababa iti lugar na, dayta ti kasapulan tayo ti additional caution. Dumngag kayo iti dito DCTP 693 para iti kaudyan adamag iti lokalidad, ken iti kaudyan adamag ti panawan. Ipapay ti radyo dayta iso nga di kay kumang bumdeng nga naka-online ken naka-monitor iti DCTP 693. Madamdamalaeng adan ti partner tayo ni Brother Ray, to adipon nyo iti tangatang, ken kabsat nyo iti tangatang, gayem nyo, uncle nyo, tatang nyo, ken lolong nyo, Samuel Alejo Bagsangi Sr. Kuna ti saludsod nga nakatatiddog. Nawa tayo dayto idi rabii ti Biyernes, alas 10:03 iti rabii. Rabii ti Biyernes alas 10:03, 10:03 p.m. Kuna naman patgan mi a Pastor Sam, sir. Ulit ka, sa anak nga agak-akem kas pastor. Anya. Well, may sa nga gospel preacher, nga sa anak nga agak-akem kas pastor. Anya. Iti biblical sense, iti biblical definition, wano babaan, iti panangilawlawag ti Biblia, no anya ken asino ti pastor. Kadag iti masungsungad nga lalda, no kasapulan nyo, ilawlawag ti dalan, ti pudno ken ti biag, dayta banag. Nya tapno saan tayong agbalin nga agar-aramat kada iti bambanag, iti saan ang may kanatad nga wagas. May sakmet a pastor ti sektami. Kuna na, may sakmet a pastor ti sektami, jak nga ipampanakkel ngem naglepas akmet iti kinapastor akas kada kayo. Siyak sa anak nga naglepas iti kinapastor. Well, mabalin ko nga ibaga, jakmet nga panakkel na naglepasak iti Bachelor of Science in Biblical Studies, ngem sa anak nga naglepas iti kinapastor, tawan mo ti kasta kurso nga amok niya. Ala ngem no adda ti kasta nga ginagadalam gayem, ala ket nasayat unay. Nasayat unay. Ngem naglepasak met kunana iti kinapastor akas kada kayo. Ken adda advanced study iti theology nga agturong iti kina Master of Divinity. Wow ha? Master of Divinity. That is your choice. Anya? Awan ti makalapod ken ka, malaksid, no? Si kamo lang. Iti panagsuksukimat ko nakitak ati Church of Christ gayam, ket nang rugi iti Amerika. Nang rugi di Amerika babaen kadagiti agama nga Alexander Campbell ken Thomas Campbell. Saludsod Pastor Sam, apay akanayon nyo nga ibaga ati Church of Christ a denominasyon nyo ket iso ti binangon ni Lord Christ iti Jerusalem idi umuna a siglo ket naglawag met iti history ati nang rugyan ti Church of Christ you ket iti Amerika babaen kada Alexander Campbell ken ni Father na a Thomas Campbell. Ken may kadwa Pastor Sam, di ka kumamam-uma kadagiti asaludsod ammok anaanos kayo latta. Talaga thank you for the compliment. Takas tamet ti kababalin ti papastor, saan ka di Pastor Sam? Anyan, naulit-ulitin.
Daytoy ti may kadwa sa ludsod ko, Pastor Sam, ay siya'y, apay nga pilpilit yu wenno ti Church of Christ, ipilpilit ti Church of Christ, kung na siguro daytoy, masapul ang mabaw ti saran ti tao, iti danom tapno may salakan. Kasanon ni Elias, nadakamat tayo ni Elias, iso ti may saka ti mamato ti Diyos, iti daan atulag, nga inala ti Diyos babaan iti karwahe nga poy, nga sinuktan ni Eliseo, uno Elijah. Ti tulisan ni J. Cruz, nailawlawag tayo dito yan. Ni Lazarus, akabsat, da Marta, ken ni Maria. Wan, dito di pinagungar ni Apo tayo ng Jesucristo. Ken ni Lazarus, a pinaidaman day di baknang iti taraon ken kaasi. Agyaman ako na Pastor Sam, ti anos yu anang ibasa, wano mangibasa ken mangsungbat kadag ito'y asaludsud ko. Pastor Jer, diya ka mo, no anya nga Jer, data. Ado ti kay papananaw, wano katuloy ti Jer. Yung Pastor Jer, kung nanawan ti tarigagay ken panggap, na tuya di po nyo, nga mangnayon iti dayta. Thank you, Pastor Jer. Agyaman na, iti dayto'y nga asaludsud mo, agyaman kami. At dapat dati na isang kong nabasa nga message ng kitaktulatan kadagiti sa Marsaruno, tamadamak nagrubrubat itay, edi makita nga da message kat nagapo iti sa balipay nga listener siguro di kitaktulatan madamdama. Anya? Kaya't ko lang nga ilawlawag dahito may papan iti Church of Christ. Adda dahil imuna ken introductory lesson tayo, iti umuna ken may kadwa ken may katlo broadcast, ti dalan, ti pudno ken ti biag, dito yung lang istasyon, anang ilawlawagan tayo, ti may papan, iti Iglesia, wano Church of Christ. Anya? Kunam dito'y, nga babaan iti research mo, anya? Iti panagsuksukimat ko, kunam nakitak, ati Church of Christ, gayam, kat nang Rugidya Amerika, babaan, kadagiti agama, nga Alexander Campbell, ken Thomas Campbell. Agayam, anyang ngay tinay nagsukimatam. Kasla kakadi kadagiti taga-Birya, iti Aramid chapter 17 verse 11. Nga iti panangas kasaba ni Apostol Pablo iti Ilida, iti lugar da. Dagitoy Abiryans, wano taga-Birya, ket dagos asinuksukimat da. Anya ti surat, kunana. Dagos asinuksukimat da ti surat nupudno wenno saan. Ti inkas kasaba ni Apostol Pablo. Anyang nga tano dagitoy nga taga-Birya, ket nagsukimat da kadagiti libro ti Roma. Anya? Nagsukimat da kadagiti libro dagiti naduma-duma nga historiador iti daydi nga panawon. Well, adadan, ado dagiti history idin. Anya ado dagiti paspasamak idin. Ken adu dagiti pakasaritan dito'y lubong nga saan nga inraman ti Espiritu Santo ang maisurat iti nasantuan a surat. Tawan pan nakaynaig dagita iti pan nakaysalakan ti kararwa. Nga adu dagita iti pakasaritaan wenno iti history ti lubong ken ti history ti tunggal tao, ti history ti tunggal sivilisasyon. Anya nagsukimatam gayem. Anya libro ti nagsukimatam. No kaskala kadagiti taga-Birya, ti sinuksukimat da surat katawan sa bali no saan at idana tulag, wano ti LXX, nga isu idi ti Biblia di panawan, ti panas ka sa dagiti apostol, taawan pay lang ti baro at tulag iti daydi a panawan. Anya, mamati kayo iti dayta. Wen awan pay lang ti baro at tulag iti daydi a panawan. Nga kalpasan ti papatay ni Apostol Juan na kumpleton ti baro atulag. Tati kaudyan nga surat ti baro atulag ket ti Apokalipsis wenno Revelation. Nga isu dayta ti sinurat ni Apostol Juan, mabalin nga sinurat na ti dadduma di Efeso wenno Efesos wenno Efeso wenno sinurat na ti pakabuklan ti surat ijay isla ti Patmos. Nya ti isla ti Patmos itaket sakop ti Greek wenno ti Grecia, sakop ti Greece kun akuma wenno Grecia iti agdama. Nga isumo ti puon ti Orthodox Church. Datoy ket dati si Mina manipod iti Roman Catholicism idi panawon ti panagsina dayta una
panahon, ti isisina, dagita. Iso nga nabingay dagitoy. Now, gayam nagsukimatam kadi aya. Anya nga history. Nagsukimat ka kadi, anya nga libro. Nagsukimat ka iti internet. Kung anya man pa'y dita. Kadagiti na dumadumang mabali na pagsukimatan iti daytoyen na panawon. Adu dagiti saritaan dagito nga tattao. Anya? Adu dagiti saritaan dagiti nga tattao ngem napimpintas no ti pagsukimatam ket tinasantuan a surat no may panggep iti iglesia ni Apo tayong Hesukristo. Anya? No may panggep iti iglesia binangon ni Apo tayong Hesukristo awan sa bali a kapatga na pagsukimatam no saan ti nasantuan na surat. Ti pagamok gayem da Alexander Campbell ken ni Thomas Campbell nga amana ket isuda dagiti nangilungalong. Anya? Isuda mabalin nga isuda ti kaunaan wenno saan isuda dagiti simmarsaruno nangilungalong iti maysang addang tapno agsubli kuma dagiti tao iti nasantuan na surat. Agsubli da kuma iti Biblia. Daytoy DJ kuna tayo nga back to the Bible movement. Anya? Agsubli tayo iti Biblia. San tayo nga mapan ka dagiti nadumadumang libro. Wano naduma sinurat dagiti agkunkuna later nga prophets. Dagiti kunkunada nga dagiti propeta iti current generations. Wano dagiti propeta iti naud-udi a panawon. Nya katadda dagiti sinurat-surat dadita. Adu dagiti nga propeta nga agkunkuna nga isuda dagiti maudi a baon ti Dios. Isuda ti huling sugo ng Dios. Tapno itedda kano ti maudi abilin no maudi nga balag kadagiti tao. Nya adu da dagita no saludsudom kanyak no sino da mabalinak nga mangibagaken ka kadagiti sumagmamano. Tasang kumit nga amuno at sino da amin. Ngem no ag-research kamit laeng ken ti pag-research sam ket saan nga iti Biblia masarakam dagito awan tinagan da iti Biblia. Anya? Awan tinagan da iti Biblia ket ni kanuman dagito tattao sanda nga inspired. Wenno sanda nga inika saan ida nga inikan ti permission ti Dios uno ti Holy Spirit tapno mangsurat ka dagito nga mainayon iti nasantuan na surat. Anya? Da Alexander Campbell kini Thomas Campbell ket isuda wenno duada lang kadagiti nangilungalong iti maysang addang tapno agsubli kuma dagiti tao iti Biblia. Agtalged da iti Biblia. Nya? Numapan ka iti Biblia kin basam ti Bibliam gayem masarakam dita ti iglesia binangon na po tayong Hesukristo ti Church of Christ. Wen nagbangon ken nang bangon iti maymay sala nga iglesia. Takuna na bangunek to ti iglesia. Ada ti duwa nga balikas dita may pampaneknek a may sala ti binangon na. Di balikas at ti bangunek to ti iglesia. No plural wano ado, wano duwa, talo, wano ado pa'y kumaday nga binangon ni Apo tayong Hesukristo, kayat ng asawan, bangunak to dagiti, kung na kuma. Anya? Ngam saan? Bangunak to ti iglesia. I will build my church. Kung na. Anya? May kadwa nga balikas, iglesia. Kung na. My church. Kung na. Iglesia. Han na ngayon baga nga dagiti iglesia, unuhan na nga imbaga nga ti iglesyas ko. Tamabalin mo't nga pluralize ti iglesia, babaan iti panangnayon iti iglesyas. Mabalin mo't nga pluralize ti iglesia, babaan iti panangsukat, iti article T, babaan iti panangsukat iti dagiti. So na dagiti iglesia. Dagiti iglesia, no kuna na kuma, ay kat plural da jay, ado kuma ti binaon na. Ngamay maysa. Anya ti binangon na. Basam gayam ti kensukimatem ti Aramid chapter 2. Anya ti Aramid chapter 2 mabasam dita no kasano ti pannakay pasdek ti iglesia. Iti maudi nga balikas, anya maudi nga verse. Maudi nga bersikulo, unak malangen. Iti Aramid chapter 2 saritaan na ditan ti may panggep iti iglesia, mapangka iti English tapno ti kasta ken na dardaroy. No daduma nga min datayo agsammaked tayo lang iti Ilocano nga Biblia tayo. Laglagi po ninyo nga dayto Ilocano nga Biblia ket maysa lang dayto nga translation.
Nya translation mo daytoy manipod iti English Bible. Saan mo't nga translated dayta manipod iti original text wenno original Greek Bible. Nya o na-translate dayta iti English. Ala, oray ibaga tayon nga na-translate mo dayta iti original text kung namon. Anya? Nga madda iti pagkamtudan dagiti translators. San ko nga ibagbaga nga nalalaingak nung dagiti translator gayem? Akasmut lang ken ka. Ngano adda makita mabidot iti may sa sinurat ket kunam nga nalalaingkan ngem tinagsurat patyek asaan akasta. Anya kasmut lang kanya. Patyek ken bigbig-bigek nga sa anak ang nalalaingam dagiti nagi-translate iti na santuan na surat. Kunana ti Aramid chapter 2. Anya? Aramid chapter 2 verse 47. Anya? Aramid chapter 2 verse 47 daytoy sameten ti maudi nga bersikulo daytoy nga libro ti Aramid. Ti Aramid ket isu dagitoy uno Aramid dagiti apostol nga libro ket sinurat ni Dr. Lucas. Ni Lucas. Saan nga apostol ni Lucas? Saan nga apostol nga pinili ti Espiritu Santo amang surat iti dua a surat. Isu daytoy di ebanghelyo ni Lucas kunana dayta. Ken kastametan ti Aramid dagiti apostol. Isu no makita yo adda ti kami kunana naglayag kami kunana. Inramraman di author ti bagina iti panangisurat na kadagitoy. Kayat nang sawen nga adda asimor surot. Mabalin nga kasta ken dayta ti kapintasan nga panangawat tayo nga daytoy nga nagsurat nga wan sabali no saan nga ni Dr. Lucas. Doktor ko na tayo ta may isang medical practitioner ni Dr. Lucas. May basar iti sinurat na maadal tayo akasta ken dagiti medical words iti dua nga libro na. Kunana iti Aramid chapter 2 verse 47. No, iraman tayo iti 46 tapno saan tayo unay nga napaspas. Ket inaldaw-aldaw ang nagtitimpuyog da iti templo ket pinispisida idi ti tinapay kadagiti balbalay ket kinanda ti pagtaraon da siraragsak ken sidadalos ti puso da. Dagitoy ket dagiti converted Christians idi mga sabad apostol Pedro ken dagiti dadto mga apostol iti aldaw ti Pentecost. Anya? Daytoy ket di selebrasyon ti Passover feast. Wenno dayjay panangsel celebrar dagiti Hudyo iti daydi pasamak iti Exodus. Idi pumanaw dan manipod iti bansa wenno iti pagilyan nga Egypt. Anya? Pumanaw dan iti Ehipto nga saan palubusan daydi Faraon. Ngem ti maudi nga angol nga impaay ti Dios kini Faraon tapno palubusan na kuma dagiti Israelita. Ket isu dayjay pannakatay ti tunggal inauna nga anak dagiti Ehipto. Ken uray dagiti ayop da. Anya pannakatay dagiti inauna. Isut gapuna nga kuna ti anghel ti Dios kadagiti Israelita mangikabil kayo iti dara warsyan nyo ti dara. Anya warsyan nyo iti dara ti bautek kunana ti ruangan nyo di hamba kuna tayo met iti dayta. Warsyan nyo iti dara tayin tuno umay ni anghel ni patay, he will pass over that door. Ano na niya? Magnalabsan na dayta nga ruangan, tamuna ruangan dayta ti Israelita. Labsan na dayta ruangan ket mapan iti sumaruno aging gana nga iti ruangan nga awan ti naispryan nga awan ti dara na yispray iti dayta ruangan patayon dayta nga anghel ni patay ti inauna nga anak, uno firstborn dayta pamilya. Ket kasta tinapasamak dayta ti celebraran dagiti Israelita idi panawen nga umuna ang may kasaba ti ebanghelyo ti Apo babaen iti panaydaulo dagiti apostol ni apostol Pedro ken dagiti 12. Well, awan ni Judas idin ngem nasuktan met amo tayo kasta. Anya sinuktan ni Matthias. Kunana ti 47 nga intantanok da ti Dios kunana. Intantanok da ti Dios ket pinadayawan ida dagiti amin nga umili ket ti Apo inayon na idi kadakwada nga inaldaw dagiti naisalsalakan. Siguro damagem ditoy pastor kunam siguro
Awan mo ti mabasak dita nga church wenno iglesia. Awan mo ti mabasak dita. Mabalin nga ko na mo usto. Awan nga agpaiso ti mabasa. Ngamin Ilocano dayta nya ti church. Ngem kitaem iti uray iti King James kunamlangan. Kita iti King James version ti Biblia nya. Kita iti King James version. So basahin tayo tatan di jay King James version. Uray ti American Standard Version. Mabalin nga basahin. Uno dagiti daduma nga translation. Adu ti translation iti English ti Biblia. Nya tapno maawatan siguro dagiti daduma ket kastoy ti kunati King James version iti Aramid chapter 2 verse 46 ken 47 gayem sapay kumatadumdum nga kay ti daytoy nga gundaway babaan iti daytoy broadcast DCTP 693 wenno iti Facebook page social media ti Tirad Pass Network ket kastoy ti kunana kayat ko nga basahan ken ka iti 46 ken 47 46 and they continuing daily with one accord in the temple and breaking bread from house to house did eat their meat with gladness and singleness of heart praising God 47 yeah praising God and having favor with all the people and the Lord added to that church kunanan added to the church daily such as should be saved. Dayjay kin translate uno in Yulog day ti Ilocano a kadakwada gayam kadakwada kuno na dayjay gayam ket inyulog da manipod iti English at church wenno iglesia. Anya apay nga kas ti naramid dagiti nangi translate. Well, hangko masungbatan dayta, nya? Hangko masungbatan dayta ta sa anak met nga paset ti translating committee. Ala kita tayo ti American Standard Version ti nasantuan na surat. Anya nga iti kunana iti Aramid chapter 46 and 47. And day by day, kunana iti 46, and day by day continuing steadfastly with one accord in the temple and breaking bread at home, they took their food with gladness and singleness of heart, praising God and having favor with all the people. And the Lord added to them, kuna naman, dijay American Standard Version, to them, day by day, those that were saved. Adda ti atap, dito'y adipon nyo, nga dito'y nga inala ti translation, di them, kuna namin, kadakwada, ti panangiyulog na. Anya, iti Ilocano tayo. Sanda nga inala, dijay King James Version. Adu pa'y dagiti daduma nga version. Ala, kita tayo mati mangkita tayo lang ti may sapay niya. Tapno ti kasta ket napimpintas. Tapno hananga duduwala ang mati kitaan tayo. Kitaan tayo pa ti may sang translation. Dijay niya pa iti may sakading New King James. Dinya man di new. Dahito di modern samot dayayan. Kita tayo mo di New King James no adang iti record tayo New King James version kita tayo dijay tapno ti kasta ken nataltalged tayo no daduma nya New King James version kunana iti 46 ken 47 melang so continuing daily with one accord in the temple and breaking bread from house to house they ate their food with gladness and simplicity of heart, praising God and having favor with all the people. And the Lord added to the church daily those who were being saved. So to the church daily. So makita tayo nga ada mo ti pagkamtudan dagiti translators na duma ngem ti kayat ko lang ipakawat ditoy adan ti iglesia kalpasan ti Aramid 2. Anya? Kalpasan ti Aramid 2 madakdakamat ti iglesia iti past tense. Kaya't nang sawon na ipasdeken ti iglesia. Sakbay ti Aramid 2 madakdakamat ti iglesia kas iti future tense. Wenno may pasdek to paylaeng. Kalpasan ti Aramid 2 anya? Madakdakamat ti iglesia iti past tense, so naipasdek nga minan ti iglesia. Now, ti may sakadagiti paset ti saludsod mo gayem itay, ket may panggap dayta binangon na po tayong Jesucristo. Ammo ken patsek nga bigbigbigem nga da binangon na may nga iglesia.
Anya? Adab may isa nga iglesia binangon na. Ket no maaramat kumakas pagarigan, dagiti material dayta nga iglesia, ket isumet lang ti maaramat iti daytoy a panawon anya nga iti mapatanor. Anya? Kasmet lang iti bukel. Kasmet lang iti bukel. No ti maysa a bukel ti mangga idi panawon dagiti Israelita. No adda bukel kumaydi nga isu ti imulam ita, saan nga tanga isumelang agbaling kadi nga atis, agbaling kadi a mansanas. Ti bukel kunana isu ti sao ti Dios. Lucas chapter 8 verse 11. No saan ka nagbidot. Nya? Awan ti panawon kon tapno sukimatek pa lang amin dayay uno ibasa kada kayo ta makamtod tayo iti oras. Nya? No imulam dayay isumot lang nga sao iti puso ti maysa Kristiyano, iti puso ti maysa a tao na saan anamati, tumanor ken kuana ti panagpamati ken tumanor ken kuana ti panagbabawi. Tumanor ken kuana ti panaggipaduyakyak ken tumanor ken kuana ti panagtulnog iti bautisar. Ket tumanor ken kuana wenno mairaman ken kuana nga tinagan nga Kristiyano. Ta kunana ti Aramid chapter 11 verse 26 kunana dagiti adalan iti Antioquia na panagananda umuna iti Antioquia na panagananda iti Kristiyano, uno na panagananda a Kristiyano. Nun alpas ka, nun nagtulnog ka iti Ebanghelyo ni Apo tayo Yesu Kristo, kunana ti Aramid chapter 2 verse 47, inayon na ka ti Apo iti iglesia na. Kasano nga rod nga masapulam day ta iglesia na? Anya, kasano nga masapulam day ta iglesia na? Masapulan nga kitaem dayay umiso a pattern iti iglesia. Anya, pattern iti nasantuan na surat nga inted ni Apo tayo Yesu Kristo. Pacheck nga nakurang dahi ti palawag, ngem iti sumarunong nga parang dahi nga programa ito no Domingo, ilawlawag tayon to no kasano iti step by step. Anya? Step by step. Nga panagbalin, wano panakaawag, dagiti Kristiyano, iglesia, wano step by step nga adalon tayo, kasano ti panakaipasdag ti iglesia, ken kasano met amasarakan tayo ti iglesia, binangon ni Apo tayong Iso Kristo kadagiti a panawon. Anya, kasano ti panakasarak mo iti dati na panawon. Kunak manen, no, dati bunga ti mangga idi, da bunga ti apple idi, da bunga ti kamantiris idi, nga panawon, kat imulam ita panawon, pacheck, isumalang ti bunga na. Anya, saan nga agbalin dahi nga Injamingo, saan nga agbalin dahi nga papaya, saan nga agbalin dahi nga lansunes, isumot lang ti bunga na. Isot gapuna, no anya, diyan kasaba ni Apostol Pedro, iti dayding o muna, panakay kasaba ti Ebanghelyo. Isumot lang ti kasabam nga kunam Aramid 2 no, verse 38. Nya mamati kayo, agbabawi kayo, ken mabautisran ti tunggal maysa kada kayo. Una na itinagan na po tayong Iso Kristo, may paay ti nakapunas dagiti basbasolyo. Dayta. Dayti sumarunong sa lusod mo, ken dayti kanayunan nga palawag dayti nga banag amanti oras sayo ngamin gayem Pastor Jer. Tapno ti kasta ket intay pay kanti kanayunan na palawag dagito. Into no Domingo ituloy tayo dayto nga diskusyon nya. Dagiti saludsod mo mabalin mo pa lang ngayon no mabalin mo nga i-rephrase. Tapno ti kasta ket isunto ti ibasa tayo ti tinalawlawag nga pamayan iti sumarunong nga Domingo nya. Kablaw kadagiti amin nga dumdumngeg iti galimuyod iti agbuybuya kada tayo iti Facebook iti dita depar ti pagudpod nang runa diti na agasikin iti kaunayan iti pagudpod Ilocos Norte ken dagiti dumdumngeg kada tayo ken nagbuybuya kada tayo iti La Union ken kastamutan diti Kandon ken kadagiti kabangibang tayo nga ililinaimbag nga orasyon dita Banggar dumdumngeg ni Auntie Imelda na imbag nga oras mo sapay kumata ti bulbuelom ken sapay kumata nasalunat kinatalged kalatta anya tapno iti kasta ket napintas latta ti panang sabet tayo iti sumarunong manen nga aldaw. Kasta mo kadagiti daduma pay nga dumdumngeg kada tayo iti upland municipalities ken kablawak meten agraman dagiti saan a dumdumngeg. Ti Church of Christ ket idijaya na kada kayo kadagiti amin na dumdumngeg
iti libre a Bible correspondence course. Pakamuanda kami lang, ag-text kayo lang 0917-179-9768. Anya? 0917-179-9768. Wano saan, nag-comment kayo, iti baba, dito nga broadcast, iti DCTP 693, kan Tirad Pass Network social media platforms. Tapno iti kasta, ket mabalin mi asong batan, ken mabalin mi nga, iyag personal nga idanon mi kada kayo, ti lesson, ti Bible correspondence course, wano ipatulod mi kada kayo, babaan kada iti na duma-duma pamayan. Amin nga enrollees, iti dito nga Bible correspondence course, ket may payan, iti maysa nga Biblia, maysa nga Ilocano Bible, wano maysa nga English Bible, depende jay lesson nga kayat mo. Adamo ti Jaya ti Galimoyod Church of Christ, a home Bible study, libre mo lang dito, da kami ti dumanon. Ipakamuyo lang 0917-179-9768. Itinagan ti Church of Christ, nga daan iti pagdaydayawan, balay pagdaydayawan, iti Rubio Galimoyod Ilocosur, pumakada kada kayon, temporaryo lang, tuy gayam, kabsat, adipon nyo, ken ulitagyo, ken luluyo. Samuel Alejo Bagsangi Sr., naimbag abigat. Ipudno ken tibiyag pakanagang kadagiti na espirituan nga adal pudno ken puro sursuro tinasantuan na surat amang itunday ti tao ti pudno adalan tapno may liklik iti nakabutbutay nga dusa ket magunod na tibiyag agnanayon ti sidong ti Diyos ti dalan ti pudno ken tibiyag manggigan dito DZTP 693 tunggal Domingo alas 7:30 iti biga. Idandanon kada kayo ti Church of Christ, Rubio Galimuyod, Ilocosur. Ti dalan, ti pudno, ken ti biya.